fear is the worst enemy. Oh man. Like it's so many things en pile adulte qu'on est là te ka réaliser. But à cause fear ça yo. Et ça que fait nous parler de trauma. So bagay ça yo, on bagay so simple. Like on ti moun pas supposé tendre tout temps don't. Yeah. Ou comprendre ça vient mettre ton fear ça li aller pi devant l'elvin adult. Ba ça aurait été yo jouer dans tête ou encore as an adult. So it's ça que fait l'important pour allow them to explore. So instead of don't, they hear that you can. Yeah. So they're more willing to try things. Parce que l'on vivre avec partie ça, fear ça qui t'est installé dans ou, man, les pense it's hard to break through. Yeah. Et baga ou vle fait gen talent ou gagner, ou te gen droit un artiste quelconque, ou te gen droit passion, talent, calling ou require pour pull away from that fear.